Muchos creen conocer esta historia, pero tiene un final oscuro que pocos se atreven a contar. Dicen que es el espíritu que anuncia la muerte. Lo que voy a contarles empieza como una leyenda, pero termina con un detalle que jamás olvidarán. En las llanuras infinitas donde el horizonte parece una línea dibujada con carbón, la noche llega como una manta pesada que lo cubre todo. Los pastos se inclinan con el empuje del viento caliente y, a lo lejos, un árbol solitario se dobla con un gemido de madera vieja. Allí, en esos llanos de Venezuela y Colombia, donde el silencio se corta con el filo del miedo, hay un sonido que muchos prefieren no nombrar. Porque nombrarlo es invocarlo, y escucharlo es reconocer que la muerte camina sin prisa hacia ti. Hablo del silbón. No es un hombre, no es un animal, no es un eco. Es un aviso. Un mensajero de lo inevitable. Un presagio que se acaricia el alma como una mano helada. Algunos lo han oído fuerte, como un silbido que corta el aire y se clava en el oído. Otros lo han percibido débil, como si se alejara. Y, sin embargo, los viejos te dirán que el truco es al revés: si suena fuerte, está lejos; si suena suave, está justo detrás de ti, contando los huesos que carga en su saco. Hay cosas que nadie quiere recordar, pero esta historia exige ser contada. Se dice que el origen del silbón se remonta a los días en que los caseríos apenas tenían luz y el cielo era un cuenco negro salpicado de estrellas espesas. En uno de esos poblados, entre vaqueros de manos curtidas y mujeres de mirada profunda, creció un muchacho al que todo se le concedía. Era hermoso como la tarde y orgulloso como un caballo brioso. Sus padres, ciegos de cariño, lo consintieron en todo: un juguete, un antojo, una fiesta. El niño se convirtió en joven y el joven en hombre, pero el carácter siguió igual: caprichoso, violento, dado a la bebida y a las noches largas en compañía de sombras que reían. Hubo discusiones, golpes sobre la mesa, insultos al aire espeso del rancho. El padre, cansado de verlo regresar con los ojos nublados por el alcohol, intentó poner orden. La madre, entre el amor y el miedo, callaba. Una tarde, bajo un cielo que prometía lluvia sin cumplirla, estalló la tragedia. Hay versiones distintas. Algunos aseguran que el padre, harto, le negó comida al hijo; otros dicen que fue un castigo severo lo que encendió la chispa. Lo cierto es que el muchacho, con una rabia vieja mordiendo por dentro, tomó un cuchillo y lo hundió donde late la vida. El corazón dejó de empujar la sangre, y el silencio que siguió fue más ruidoso que cualquier grito. La locura, en esos instantes, se viste de ritual. El joven abrió el cuerpo de su propio padre con torpeza feroz, como quien desarma un armario a golpes, y tomó de allí las entrañas calientes. Fue a la cocina, encendió el fuego, y obligó a su madre a cocinar el hígado del hombre con el que había compartido la vida. Ella, al comprender el horror, lanzó un alarido que aún dicen los perros recuerdan. Maldijo a su hijo con palabras que no se pueden repetir sin que tiemble la lengua. Y el pueblo entero, al conocer el crimen, actuó con la justicia áspera de la tierra: lo amarraron a un poste, lo azotaron hasta que la piel dejó pasar la luz, le frotaron ají en las heridas, y soltaron perros flacos y hambrientos. La noche, testigo muda, bebió sus gritos. Dicen que el cuerpo cayó, pero el alma no. Que cuando el joven dejó de respirar, algo se quedó en pie, erguido y hueco como un árbol quemado. Fue entonces cuando nació el silbón, el condenado, el errante, el que carga en un saco los huesos de su padre y de todos aquellos a quienes se lleva. Lo han visto alto, desmesurado, una silueta que recorta el cielo con largos brazos y piernas como varas. Sus ojos son dos pozos secos, su boca, un lamento infinito. El saco chirría cuando lo arrastra sobre la tierra,
hueso contra hueso, un sonido de porcelana rota. El silbido, ¡ay, el silbido! No sabe de distancias ni de paredes. Se cuela por las endijas, viaja por los caños, baja de las tejas. Puede empezar como una nota breve, afilada, y luego convertirse en un hilo de aire que corta la sangre. A veces, cuando el viento sopla desde el este y los grillos hacen coro, parece un juego inocente de un niño. Pero los llaneros te advierten, ese es el engaño. Cuando es apenas un susurro, cuando sientes que viene de todas partes y de ninguna, cuando te parece que se aleja, es cuando está más cerca. Detrás de ti. Encima de ti. Dentro de ti. En una madrugada de invierno, Ramón, un vaquero de hombros anchos y risa fácil, volvió de una parranda con pasos enredados. Tenía la camisa abierta y el sombrero ladeado, y en su bolsillo, el recuerdo dulce del ron. La trocha hacia su rancho se estrechaba entre matorrales, y los luceros parecían lámparas colgadas por el mismo Dios. Fue entonces cuando lo oyó, un silbido finito, juguetón, que trepaba por el aire como una cometa. Ramón se detuvo y, con esa soberbia de quien cree conocer el campo, dijo en voz alta que no temía. Dio 2 pasos más y el silbido se volvió apenas un hilito, como si se fueran lejos, lejos. Sonrió. ¿Ves? Se marcha, pensó. Pero cuando puso la mano en el picaporte de su puerta, sintió un peso en el aire, como si el mundo respirara alrededor. Al amanecer, sus vecinos encontraron a su perro, un mestizo noble que había dormido siempre a su lado, sin vida frente al umbral. Nadie habló. Nadie preguntó. Ramón no volvió a beber. Y al caer la noche, evitaba cualquier camino donde el viento pudiera silbar. Otra noche, hace más de medio siglo, así cuentan los viejos, un grupo de hombres hizo un alto en medio de la sabana. Tenían cansancio en el cuerpo y risas todavía en el alma. Uno de ellos, el más incrédulo, dijo que esas eran historias para niños, coartadas con las que los padres domaban a los hijos. Otro, un anciano de bigote cenizo, guardó silencio y miró el cielo como si leyera un nombre. El silbido llegó sin anuncio. Primero fuerte, claro, una melodía simple que cortó la charla. Luego se deshilachó, se volvió fino, casi un pestañeo de sonido. El incrédulo soltó una carcajada que se le atragantó, y esa misma noche se quedó frío, con los ojos abiertos a una oscuridad que solo él veía. Las causas médicas se escribieron en un papel, las causas verdaderas quedaron dando vueltas entre los pastos, como un secreto. En muchos caseríos, el silbón tiene su preferencia. Dicen que visita casas donde huele a licor rancio y a sudor de hombre que no conoce el regreso temprano. Se sienta en el umbral y, con paciencia de cementerio, vacía el saco. Uno a uno, los huesos tocan la tierra con un golpecito hueco. Los cuentan con dedos que nadie ve. 1, 2, 3. El rumor de esos golpes atraviesa los sueños y los siembra de presagios. A veces, la familia despierta y todo está quieto, como si nada hubiera pasado. Otras veces, encuentran gallinas muertas, una sombra en la pared, o un plato caído en la cocina, como si una mano ausente hubiera querido sostenerse del mundo. Una mujer llamada Teodora, con el cabello recogido en un moño prieto y la voz hecha de ceniza, dijo una vez que lo vio frente a su casa. Tenía en los ojos el reflejo de todas las noches. Era altísimo, contó, más que la puerta, más que el marco. Caminaba como si no tocara el suelo, y el saco parecía pesado como una torre. Le preguntaron si escuchó el silbido. Ella cerró los párpados y apretó los labios. No lo escuché, dijo. Lo sentí. En el llano, los sonidos tienen cuerpo, el chasquido del lazo,
el relincho, la lluvia que cae con una furia que perdona. El silbido del silbón es distinto, no nace ni muere, permanece. Es una línea trazada en el aire, una vena del viento. Hay quienes juran que el silbón aparece cuando alguien ha cometido el peor de los pecados, levantar la mano contra su sangre. Otros creen que se alimenta de la soberbia, de la violencia sin motivo, de la desobediencia que crece como maleza alrededor del alma. Por eso las abuelas, cuando cae la tarde y los niños inquietos patean el suelo, dicen, respeta a tu madre, honra a tu padre, porque hay un silbido que no perdona. En una trocha que parte el llano en dos, un viajero escuchó el silbido tan claro que casi pudo dibujarlo. Se detuvo, giró sobre sus talones y no vio a nadie. Las estrellas, impasibles, seguían en su sitio. Dio un paso y el silbido se apagó como una vela. Dio otro, y volvió a nacer, tímido, como si tuviera vergüenza de existir. Apretó el paso, y el sonido se hizo hilo, lejano. Está lejos, se dijo. Y no miró atrás. Esa fue su salvación. El truco del silbón, dicen, es la perspectiva del miedo. Cuando te susurra, cuando parece que se retira, está encima, respirándote en la nuca. Cuando truena en tus oídos, todavía hay distancia para el arrepentimiento. Es una lección torcida, como todas las lecciones que aprenden los hombres tarde. Por eso los más sabios no corren. Cierran la puerta, apagan la lámpara y rezan. Algunos esparcen ají alrededor de la casa, como si el ardor de la tierra pudiera ahuyentar el ardor del infierno. Otros, con la fe sencilla de quien ha visto muchas cosas, atan un machete detrás de la puerta, no para herirlo, porque al silbón no se le hiere, sino para recordarse que todavía son dueños de sus manos. ¿Y qué es lo que carga en ese saco, además de huesos viejos? Carga historias. Carga nombres. Carga promesas que los hombres rompieron en mesas de madera. Carga juramentos vacíos, mentiras pequeñas que se hicieron grandes, golpes que no debieron darse, hijos que no debieron llorar, madres que no debieron suplicar. Cada hueso tiene un recuerdo, un error, un arrepentimiento sin remedio. Cuando el silbón nos cuenta, no revisa su inventario, te lo muestra a ti, aunque no lo veas, aunque no quieras verlo. Hay quienes aseguran que el silbón no siempre mata. A veces, solo anuncia. El que escucha y comprende, el que vuelve sobre sus pasos y pide perdón, el que apaga el vaso antes de tiempo y llega temprano a su casa, puede despertar con el corazón latiendo entero. El que se burla, el que ignora, el que cree que el mundo es suyo, suele dejar un vacío donde dormía. El llano no olvida. La tierra tiene memoria, igual que el agua. El viento, sin embargo, es un mensajero, lleva y trae lo que oye, lo que ve, lo que presiente. Por eso su silbido es el vehículo elegido por el espíritu condenado. En un pueblo cercano al río, una niña enfermó de repente. La madre juraba haber oído el silbido 3 noches seguidas, suave, como un dedo que roza la tela. Llamaron al médico, llamaron al cura, llamaron a la comadrona. Todos llegaron con sus remedios. La niña sudaba frío, el cuarto olía a hojas amargas. Dicen que la abuela, una mujer de ojos como carbón encendido, se sentó junto a la puerta con un rosario en la mano. No rezaba con palabras, rezaba con el cuerpo entero. El silbido, cuentan, llegó una vez más, apenas un hilo, y luego no volvió. La niña sanó al amanecer. Nadie supo por qué. La abuela, en cambio, sí, la muerte pasó de largo, dijo, porque encontró un rezo más antiguo que su camino. Y sin embargo, no todos reciben tal gracia. El silbón, como la noche, cumple su ciclo. En otra casa,
un hombre que había prometido abandonar la bebida se encontró con la visita de un sonido que no conocía. Primero lo confundió con el viento que jugaba con la teja. Luego, con una flauta lejana. Cuando comprendió, ya era tarde. Lo hallaron con el rostro sereno de quien al fin entiende algo. Sobre la mesa, una botella a la mitad, y junto a la puerta, marcas de tierra como si alguien muy alto hubiera dejado sus pasos de sombra. ¿Qué es el Silbón sino la memoria de un crimen? Un crimen contra el padre, contra el origen, contra la raíz. Por eso su castigo es llevar a cuestas lo que rompió. El saco de huesos es su penitencia, su recordatorio. Pero también es un espejo donde otro se mira. En el fondo, todos llevamos un saco, la diferencia es que algunos pueden dejarlo en el suelo y otros están condenados a cargarlo siempre. El Silbón, cuando se detiene frente a una casa, no pregunta nombres. Coloca el saco con un suspiro que es casi humano y empieza a contar. 1, 2, 3. Cada golpe seco en la madera del umbral es una vida que se reordena, un destino que se dobla como rama tierna o se quiebra como vidrio frío. Los niños, cuando crecen en los llanos, aprenden pronto el lenguaje de las cosas invisibles. Saben que hay que respetar la hora en que el sol cae, que no se debe burlar de los viejos, que las promesas tienen un peso que se siente en la lengua. Saben, sobre todo, que el silbido no es un juego. Que si suena fuerte, todavía queda camino, si es débil, ya está aquí. No todos lo creen. No todos lo recuerdan. Y así, el Silbón encuentra siempre a alguien que olvida. Una noche como esta, sí, como esta misma, imagina que va solo por un camino de tierra. El caballo se inquieta, su respiración sale en nubes calientes. Las chicharras callan de golpe, como si hubieran recibido una orden. Al principio, crees que el silencio es amigo. Luego entiendes que es un silencio tenso, apretado, como el hilo que sostiene un columpio. Entonces llega, un silbido limpio, perfecto, casi bello. Te detienes. Miras hacia la izquierda, nada. Hacia la derecha, nada. Sobre tu cabeza, el cielo abre su boca de carbón. Retomas el paso. El silbido se vuelve fino, lejano, cobarde. Se va, piensas. Ojalá. Porque en el borde de tu sombra, algo se estira. El aire pesa. El caballo tiembla. Sabes, sin mirar atrás, que alguien muy alto te mira. Que su saco roza el suelo. Que sus pasos no hacen ruido. Y, de pronto, comprendes, no está lejos. Está aquí. ¿Qué harás entonces? ¿Correr? ¿Rezar? ¿Pedir perdón por lo que hiciste, por lo que no hiciste, por lo que te hicieron? La garganta se te seca, la lengua es una piedra. El silbido continúa, suave, suave, suave. Y en esa suavidad cabe todo el terror del mundo. Te contaré un secreto que los viejos repiten cuando el café es amargo y la madrugada no termina, el Silbón no necesita que lo mires. De hecho, mirar atrás es darle un rostro, y los rostros no siempre se pueden olvidar. Mejor cierra los ojos, guarda silencio, escucha tus propios latidos. Si todavía están ahí, si todavía marcan su tambor de vida, quizá el Silbón solo ha venido a contarte una historia que no es tuya, pero que te sirve. Tal vez se detiene a tu lado como se detiene el río en los remansos, no para siempre, sino lo suficiente para que aprendas la forma del agua. Hay una pedagogía en el miedo. Los pueblos la conocen. Con historias como esta se enseña a los niños lo que la vida, a veces, enseña a golpes. Se les dice que la sangre no se traiciona, que la soberbia es una máscara que estalla, que el respeto a los padres es más que un mandamiento, es el hilo que sostiene la hamaca donde dormimos.
Y, por si alguno olvida, hay un silbido vigilante. No castiga a todos, no perdona a todos. Solo aparece donde una grieta ha pedido ser llenada por el sonido. Cuando amanece sobre los llanos, la luz no llega, se revela. Primero acaricia las copas bajas, luego estira sombras azules en el suelo. Los caseríos respiran, las gallinas sacuden sueños, alguien enciende el fogón. El silbón, entonces, se va por donde vino. No deja huellas. Deja, eso sí, una memoria pegada a los huesos de los hombres. Algunos despiertan con lágrimas secas en la cara. Otros, con una decisión nueva, esa que hace que tiren la botella, que llamen al hijo, que pidan perdón a la madre. Otros, los menos, no despiertan. Queda el viento, siempre el viento. La llanura lo fabrica como quien fabrica pan. Y en ese viento se esconde el silbido, como una aguja en un costal. No lo busques. No lo desafíes. Escúchalo si viene, no lo nombres si pasa. Porque hay cosas que, al nombrarlas, se vuelven carne. Y el silbón ya tiene demasiada carne hecha hueso. Ahora, si alguna noche caminas por un campo oscuro y el aire cambia de temperatura como si abrieran una puerta invisible, si los grillos hacen silencio y el mundo parece contener la respiración, si un silbido extraño te roza la oreja y se aleja cobardemente, recuerda esto, el truco no está en la distancia, sino en el engaño. Si suena fuerte, agradece, aún no te toca. Si suena débil, no preguntes quién llama. Ya lo sabes.